Nyob zoo, hnub no ces kuv thiab me yau thiab kuv tus muam peb sawv daws tuaj pais Naj Tshoob na. No ces kuj yog tias tuaj pais Naj Tshoob ntawm kuv me yau ces kuj yog tias kuv phob yuav tau kuv me yau tshiab ces hnub no ces peb tuaj pais Naj Tshoob na. Ces kuv txiv tseem pais pem peb tus phauj nkawd tsev pem no lawm, tseem pais hais nkawd tso nkawd tuaj tso peb mam pais na. No ces peb kuj tuaj pais ob peb leeg thiab, hais npe tsis tas rau hauv no na. Ces peb yuav tuaj pais Naj Tshoob lav xaus na. Ces peb yuav pais ces nej sawv daws ho caum peb mus seb peb ho mus txog li cas rau li cas ne, peb ho pais. Tus kwv nkawd no mas nkawd mas twb tuaj pais si nag hmo ces nkawd xav mus dhau ces nkawd twb los txog nrab ke nkawd rov qab raws peb qab tuaj thiab. Ces yog no ces peb pais ntawm hoob thaj ntawm, pais ntawm Mws Hoob na, peb pais no rau lav xaus mas kuj yog tias deb kawg thiab. No es kuj yog peb tseem pom qab pais xwb. Thiaj li txog, yeej los nram ib tag hmo txog. Kev mas nkhaus tiag tiag. Lawv rau puag tim no li. Txoj kev no mas nkhaus tiag, ntawm no yog kev pais rau Loob Xam na. Nkhaus tas tas thiab phem tas tas li na. Tej ntawm no ces tawg tas li ces lawv tseem pib kho ces phem phem no. Kev nkhaus thiab kev phem tiag tiag na, cov tsheb Nyab Laj coob mas tsis zoo khiav ceev li na. Zaum no ces peb tuaj txog rau Loob Xam na, ces kuj yog tias lig lawm thiab ces peb los noj su na. Peb los noj su ntawm hab ntawm no. Peb noj su rau qhov tias tag kis no ces peb tuaj los lig thiab ces peb tuaj txog no ces twb yog tav su lawm thiab ces peb los noj su no na. Ces peb kuj yuav cov ntses no coj los noj su thiab na. Peb tuaj peb nyob nqa diav peb yog, nqa muab diav los peb noj. Kuj noj mov zawm li. Zaum no ces kuj noj su tas na, ces peb kuj yuav rov qab pais thiab rau qhov tias tseem qhov no nrad ces kuj tseem tshuav deb deb ces peb kuj rov qab pais thiab na. Noj su tas ces peb yuav rov qab pais. Zaum no ces peb kuj tuaj txog rau Khoob Nas Mis na, ces qhov tod ces kuj yog tias tsheb coob kawg nkaus thiab, ces tsis lab pais ceev li na. Los kuj kho kev tshiab thiab ces kev txaus pais ces maj mam xwb na. Qhov no rau puag tom Las Xas mas ces kuj deb kawg. Yog tias tsheb coob ces khiav tsis tau ceev thiab na. Zaum no ces peb tuaj txog rau ntawm qhov chaw yuav npua no na, ces peb yuav yuav ib tug npua coj pais tua noj tom ntej txim lawm. No ces kuj yog tias npua coob kawg thiab, cov me cov loj los muaj tas li. No loj kawg, rog kawg. Ib tug li cas phauj? Cov npua no kuj yog tias coob kawg nkaus, lawv lub tshav npua no loj kawg. Ib tug 3 lab tawm. Npua no kim tiag tiag. Cov npua zoo nkauj xwb. Cov npua no zoo nkauj kawg, rog tas zog li. Tab sis mas ib tug yog 3 lab tawm li thiab, 4 lab li, kim tiag tiag. Kim dhau lawm ces mus nrhiav seb puas muaj, rov qab pais rau lub tshiab lawm. Pas tas ces kuj hais tias kim kim ces los mus saib cov no. Los pais saib cov nyob pem lub pem no na. Pem qhov no na. Rau pem no lawm cov npua kuj yog tias coob tas zog na, tag nrho lub tsev pem no rau lub puag nrad thiab tab sis mas lawv tsis pub nkag vas saib na, rau qhov tias lawv tias tsam ib chim cov Yus pais yus ho kis mob rau cov npua thiab no ces lawv tsis kam yus pais saib na. Ces tsis pais pom ces kuj tsis paub yuav li cas thiab, ces kuj tias kav liam thiab. Ces peb yuav rov qab pais nrhiav tom ntej seb puas muaj na. Qhov no rau puag tod mas kuj ces tshuav deb kawg nkaus na. Los txaus no ces kuv kuj tau tuaj ib zaug thiab tab sis mas deb kawg na. No mas tsis tau txog li. Zaum no ces peb kuj sawv los ua hauj lwm ces los ua mov tej tab sis mas npua tej ces tsis tau yuav laib los ua na, ces peb yuav ua mov xwb. Tag kis no sawv ntxov kawg thiab ne. Ces tseem cub mov xwb, neeg ces tseem nquag pib sawv zawv xwb na. Zaum no ces kuj yog tau nqaij los ces kuj txhoov tas lawm na. Ces tshuav txhoov tej niag qhiav no ua cov ntxuag na, ntxuag rau lub rooj loj sib tham hauv. No ces cov nqaij ces kuj yog tias tsis khoom thaij ces twb txhoov tas lawm na. Ces tshuav txhoov tej niag qhiav do pem dig no xwb. Rau qhov tias twb txhom nqaij tas lawm, rau qhov ua tas ces hauj lwm los ntau thiab ces tsis khoom thaij rau peb sawv daws tau saib na. Yus lub neej puav ib zaug lawm ces yus tsis tas los yus ua neeg nyob mas siab loj na, siab loj thiaj li tau na. Ua hais tias peb cov no tsis yog peb cov neej tsa no tej zaum peb nrauj tas thiab os. Yus mas muaj teeb meem tshaj plaws tab cov neej tsa kab tsib kab tsib ua ces zoo ha. Yog no ces kuj los rau mov noj lawm ne, kuj yog tias lig lawm thiab ces yuav ua hauj lwm tsis tsaug kom tiav tso yuav npaj yuav rov qab pais tsev ne. Qhov tsam ib chim lig lawm ces deb thiab, ces ua seb puas tas ntxov ne, yog tas ntxov ces kuj lawv pais ntxov, tas lig ces tas lig. Ces rau ib lub rau nraum no thiab, rau rau cov poj niam no ne. No ces neeg los kuj tsis coob thiab, kuj tsis yog tias ua loj loj, ua me me xwb ces neeg tsawg tsawg xwb ne, kuj tsis coob thiab, kuj yog ob peb nyuag leej xwb. Paub tias tsa thaj nej thiaj kom neeb nqis nej cov hiav tsis kam. Thaum mas tsa thaj lawm paub tias ib co kwv tij tos rawv qhov ntawd. Zaum no ces kuj rau mov yuav tiav thiab na, ces kuj yuav npaj noj mov lawm na. Zaum no ces cov dab laug cov txiv ntxawm cov niam cov txiv lawv kuj los txhij ua na, kuj yuav npaj lub rooj yuav sib tham thiab. Zaum no ces peb kuj yuav npaj los mus tsev lawm thiab ces lawv los kuj tseem ntua kuv me khaub lawm na, ces peb yuav rov qab los pais tsev thiab. Mas kev pab ua niam yau no mas yus tsis txhob pab hla lawv tus niam loj lub xwb ntiag, lo lus hla no mas yus tsis txhob pab saib xyuas ua niam loj mas yog tus nyob ntawm nrab qaum twb txhob nyob xwb ntiag. Niam loj mas tsuas nyob ntawm txiv lub nrab qaum, txhob nyob tom txiv lub xwb ntiag mas thiaj mus coj mus na. Koj muaj ib pab, niam ib thiab tus nkauj tus muam loj nkawd muaj ib pab ces noj kom sib luag zos, hnav sib luag zos. Hlub koj ces hlub yawm yij, hlub yawm yij ces hlub niam loj, hlub koj cov ces hlub yawm yij thiab niam loj nkawd cov na. Ua li ntawd xwb ces lawv pab ua txij ua nkawm no los peb cov no yeej paub lawm. Kuv tham tsawg tsawg li ntawd xwb, yuav li ntawd xwb, tshuav kuv Vam Xyooj lawv cov tom no lawv muaj lus nyiaj lus kub lus txiaj lus tsim no, hais ib los ho tsis muaj lawm no. Kuv yuav li ntawd xwb, mus ces kom tsim txiaj na. Yawm yij, kuv tham rau koj ua yawm yij na. Peb tus nkauj tus muam no, ob tug kwv hais puas tag puas tob, wb tsis yog ib tug nkauj xwb na, ib tug nkauj hais tias poj nrauj poj ntsuam no, phem ces poj nrauj thiab poj ntsuam, thiab yawg nrauj thiab yawg ntsuam lawm xwb. Tsuas koj nim no ntshaw ntshaw koj tuaj suab tawm tau lawm ces ntawd ua lub siab ntuj ntev li kuv tais kwv Vam Khim hais xwb. Nim no lawv txawm ua cuaj ua kaum los yog yus khov kho ces nyob tej zaum lawv yuav ua tsis tau. Ho yog tias yus yeej tsis pes yus thiab ces ua tau kuv hais, tej zaum kuv yuav tawm dej txias li kuv, kuv ces tawm dej txias lawm, yuav ua ntau na, rau qhov tias muab tsim dhau ces yus thooj tsis tau thiab, mas yeej tsis tau tsim thiab os. Tab sis mas qhov pib tham kuv niam coj no ces koj niam ces muab kuv laij tawm ces kuv txias siab kuv tsis yuav xwb. Yog txhob ua li ntawd yog yuav kiag pes sib nyob ua ke kuv yeej muaj peev xwm thiab tiag, tab sis mas poj niam muab ua kuv ntawd ces kuv txias siab xwb ces kuv tham koj tias hnub no yog yus txij yus nkawm los ces hlub kom sib luag, tsis hais niam loj tsis hais niam yau, tsis hais niam loj cov me nyuam tsis hais niam yau cov me nyuam na, hlub kom sib luag. Niam yau los muaj ib pab, niam loj los muaj ib pab, hais li ntawd na, txhob cais noj cais hnav, txhob cais zaub cais mov xwb ces yeej npaum. Kuv tham rau koj yawm yij li ntawd, nqe ib ntawd nqe ob tuaj kuv tham rau yawm yij thiab nqe ib, kuv tham ua ntej hais txog ntawm ob tug muam lub xov tooj kuv xav kom muab ua tus los daws los yog pom paub, muab laj kwj neb mam qab tab, rau qhov tias peb ua neej ua tsav hauv zej hauv zos no peb paub thiab, tej phooj tej ywg sab nraud tuaj tsis paub yom, ces tuaj ces neb ib txhub niam txiv tsis sib nkag siab ces kuv xav li ntawd. Ces qhov no yog qhov tus yawm yij tsis muaj kam yuav piaj pees tau rau tus muam, tus muam tsis muaj kam piaj pees rau tus yawm yij, ces kuv thaum zoo li ntawd ces nws muab ib sim muab tus npawg ntawd pov tseg los yog muab lab khwb es neb mam tab dua. Hais li ntawd xwb, qhov no yog qhov yog tsis phaj rau neb lub khaub poob loj niam yau thiab. Ces ziag no ces peb kuj npaj yuav sawv kev los pais tsev lawm thiab na. Ces peb kuj yog tias ziag no ces lig lawm thiab twb yog 12 moos tawm lawm na, ces peb kuj yuav npaj los mus tsev thiab. Ces pais seb ib pliag seb tsawg moo peb thiaj txog pem tsev, tsis paub xyov yuav tas cas thiaj txog pem tsev thiab na, rau qhov tias ziag no los lig lawm thiab ces pais ces yeej yog thaj tsam 12 moos ib tag hmo seb pais puas txog thiab na, rau qhov tias Ces cia rau lwm zaus tso peb mam rov qab los sib ntsib dua rau lwm daim nawb. Ces peb mus tsev lawm nawb. Peb pais tsev.